Вай элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарис Сахьихь чохь деанчу хьадисехь: «ليأتين على الناس زمان», нахана тӀехь цхьа зама йогӀур ма ю, сан умматехь цхьа хан йогӀур ма ю, «لا يبالي المرء بما أخذ المال», къонахчунна ша даьхни мичара доккхуш ду бала а боцуш, кӀеззиг терго а еш, бала дӀа а боцуш цунна. «أمن حلال أم من حرام», ша хьарам доккхуш ду те, я ша хьанал доккхуш ду те, суна хьарам ду те хӀара, суна хьарам дац те аьлла, ойла а ца еш, цунна бала а боцуш. Мух-мухо даьхни доккхуш, мух-мухо шена ахча доккхуш хан йогӀур ма ю, аьлла-кх вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Муслиман Сахьихь чохь деана долу, иштта цхьа хьарам даьхни доккхуш волчун хьокъехь: «ومطعمه حرام، ومشربه حرام، وملبسه حرام، وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك», боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо юуш ерг хьарам хилча, цо молуш ерг хьарам хилча, хьарам духар лелош хилча, хьарам кхача а бууш, хьарам долчу хӀуманца и кхуьуш хилча, цунна АллахӀа жоп а муха лур ду тӀаккха цо дина долчу доӀанна, боху вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала ма боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина со цхьаъ вина нах, «كلوا من طيبات ما رزقناكم», ас шайна делла долчунна, ас шайна делла долчу цӀеначух даалаш, аьлла-кх вай АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла.